Waqila, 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 nniɣ-d waqila, parce que rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara. Waqila Mobilis ad tetteddu-d qrib ad d-taweḍ ɣer tewwurt n la JSK bac ad d-tekcem u ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK. Mačči ad teṭṭef kan, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, ad yili gezmen-tt di ṛṛay-nsen yimḍebbren n Mobilis, bac akkenni ad beddlen le conseil d'administration, ad beddlen la direction akkenni i yellan tura ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, ad truḥ finalement, imahat ur tettɣimi ara alamma d taggara n la saison. Ay axaṭer, akken t-id-nenna nekkni uqbel, nenna-d Mobilis, ma yella tebɣa vraiment ad tebdu mliḥ s lqewwa, akken qqaren s taɛrabt, leqdic-ines ɣef la JSK, ilaq ad tbeddel la direction. Acuɣef? Axaṭer la direction akkenni teqqel, xas ad d-nini, ur ilaq ara nḍellem leɛbad, xas imahat bɣan iɛeggalen-is, bɣan ad xedmen ayen lɛali i la JSK, meɛna ur teffiɣ ara fell-asen, ur ssawḍen ara ad xedmen ayen lɛali. Au contraire, teǧǧa-yasen-id aṭas n l'inquiétude, aṭas n lxulaɛat i yeḍran di yimferǧen n la JSK. Yella défaite i d-yellan, tesɛa temliliyin i texṣer la JSK, llant tid i texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, teqqel impopulaire. Ma nenna-t-id akkagi, grosso modo, il est impopulaire, donc di lfayda n Mobilis ad tbeddel la direction. Donc, ffɣen-d isallen, surtout nefka-yasen azal neɣ nefka-yasen lqima, imi d yiwen uneɣmas yettwassnen i d-yewwin isallen akkenni, d yiwen uneɣmas qui est assez crédible, donc bac ad namen belli effectivement lexbar i d-yeffɣen imahat ad yili iṣeḥḥa, donc de Mobilis ad yili theggi iman-is tura bac ad tebdu leqdic ɣef uqerruy n la JSK. Bien sûr, mačči d Mobilis directement ara ijirin, ad tennumi wid ara yesselḥun tarbaɛt. Donc, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi surtout uneɣmas Xaled Maɛzuzi, yiwet la page-ines, qqaren Xaled Maɛzuzi, yestenya de toute façon les postes-ines. Donc, JSK 7 étoiles, d la page-ines, normalement. Dinna i nwala isallen akkenni. Donc, nufa-ten suffisamment crédibles bac ad d-nehder ɣef wayakini. Donc, Mobilis ad tebdu u ad tbeddel imahat la direction actuelle, ad d-awin direction nniḍen. Akken win i d-nniɣ abrid iɛeddan, win yebɣan ad iẓer ma yella Mobilis ad d-tekcem ɣer la JSK, ad iruḥ ɣer le siège, rrif n siège, matalan lqahwa, rrif n siège Mobilis, ad iɛass dinna. Ma iwala ḥedd n wudmawen yettwassnen akka yekcem, yesɛedda 3 swayeɛ i siège Mobilis, ad yefhem belli, amek i s-qqaren, d inebgi i yekcem ar daxel, donc ɛerḍen-t-id bac ad isew lqahwa, u ad hedren timsal, bac akken ad heggin iman-nsen, ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Donc, ma twalam ḥedd les personnalités yekcem ar dinna, d win ara nini ahat d aselway neɣ d, au moins d DG neɣ PDG n la JSK ara yesselḥun, neɣ président du conseil d'administration n la JSK i d-iteddun ar zdat. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar akkenni. Est-ce que c'est presque officiel, c'est pas officiel, c'est presque officiel, c'est quand même, c'est une page crédible, bien sûr partagée par d'autres. Nesla i wiyaḍ diɣen i d-yennan belli tetteddu Mobilis ad d-tekcem. Bon, llan wid akkagi imahat ad nkukra ad d-nini fell-as, mais wakini nwala-t, effectivement wwin lexbar akini di la page akini, donc JSK 7 étoiles, anda zgelli nniɣ-awen-id d Xaled Maɛzuzi, la page akini yestenyay deg-s généralement Xaled Meɛzuzi. Donc, ad yili d netta i d-yewwin asali-agi, d aneɣmas meɛruf, yettwassen, bien sûr, iqeddec di tiliẓri. Donc, voilà d acu, pour donner plus de crédit i l'information akini, belli mačči d akellex. Akken wen-t-id-nniɣ nekkini uqbel, nniɣ-awen la procédure tesḍul cwiya, meɛna même Mobilis ma ad d-tekcem d ay tefra ad tt-tuqem, ilaq-as lweqt bac ad d-theggi iman-is, ad d-theggi wid wara texdem, ad ten-id-préparer, ad issinen akk l'environnement uqbel ad d-tekcem direct, ad d-tawi l'équipe clé en main, ad tebdu ad teqdec ɣef uqerruy n la JSK. Donc, nekkni d acu i nettmenni kan? Nettmenni, bien sûr, d acu yettmenni akk umferreǧ la JSK, imi ara iwali lweḍɛiyya-agi ad d-tekcem Mobilis, nettmenni Mobilis ad d-tawi des gens compétents. Mačči d wid iheddren, mačči d wid ara yettpromin, mačči d wid ara yeskiddiben. Ilaq des gens compétents ara ixedmen lxedma-nsen, lxedma tazedgant, ara yettxezziren l'intérêt n terbaɛt n la JSK, ad ttawin imyurar-nni ṣeḥḥan, ur ttawin ara wa d leḥbab, wa yettini-as i leḥbab neɣ kac ḥaǧa akkagi. Ilaq vraiment ad d-awin imyurar n lɛali ara yessalin tarbaɛt i s ara ferḥen yimdanen. Ilaq ad nẓer kan belli nekkni JSK zik, c'est pas nécessairement ad tawi championnat neɣ ad tawi la coupe. Mais mi ara tt-nwali yiwen le match turar mliḥ, tessen ad turar, tessefraḥ, c'est suffisant. Ma nwali yiwen umyurar yessen ad yurar, yettawi-d, yekkat, c'est suffisant. Donc, voilà, ilaq wid ara d-awin sur le plan technique et dans tous les plans, yeɛni lḥaqiqa, ama l'administration, ama deg wayen nniḍen, ilaq Mobilis ad rren lwelha-nsen ɣer temsal am tikini. La compétence, la transparence, la communication d yimferǧen n la JSK, axaṭer qwan, atna di tmura n ddunit merra. U diɣen imi d-hedreɣ ɣef yimferǧen, ilaq Mobilis ad d-tekcem kan, ad tesyi, ad tefteḥ tiwwura i wid, i yimferǧen i yebɣan ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK, ara ibedden ar tama-s, ad ten-torganizi, ad texdem, s'il faut, un nouveau comité de supporters. Yella yiwen, légalement yella, mazal-it ur yekkis ara, mais ur iqeddec ara tineggura-yakini, deg mi iruḥ uselway aqdim, ur d-iban ara later-is. Donc, amer lebɣi, ad relansin, amek i s-qqaren, le comité de supporters, ara yorganizin les supporters de façon légale, ad kerrun les bus de façon légale, voilà, wa ttneqqinen les matchs, ad d-ḥeḍren de façon légale, ad organizin, ad ruḥen s lferḥ, wa d-tuɣalen s lferḥ imi ara ruḥen ad ḥeḍren timliliyin, u diɣenni dakini deg unnar umenzu n novembre, ad sen-xedmen ttawilat ilaqen. C'est très important. Anda Mobilis ilaq ad terr lwelha-ines ar les supporters. Anda ma tefka-yasen lqima, bien sûr, ula d nutni ad fken lqima i terbaɛt, ad fken lqima i tkebbanit, même Mobilis ad d-aɣen akkit les puces électroniques. C'est les puces n Mobilis. Voilà, c'est très important lḥaǧa-yakini, anda ilaq la qualité, la qualité, la compétence, la qualité, la compétence, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed. Même à l'étranger, diɣenni d lɛali amer ad d-ssalin, akkagi xas tella, amek i s-qqaren, yiwet n l'association internationale des supporters de la JSK, mais tinna, c'est un peu cloisonné, i d-icebba Rebbi, isemḥen, yeɛni, tettabaɛ diɣenni kan yiwet tama, netta la JSK avant tout, c'est comme ça. Ma thedder s isem la JSK, thedder s isem kan n yiwen, xas d aselway iɛeddan, xas ad tessutuniḍ, y a pas de problème ad tessutuniḍ, meɛna Ilaq ad teqqimeḍ dans le cadre diɣen n terbaɛt n la JSK, isi tesɛiḍ du crédit ar les supporters. Donc, ilaq nutni, ula d nutni ad d-qerrben ar terbaɛt n la JSK, c'est une bonne expérience. L'association akini des supporters à l'étranger, zemren ad xedmen tiyiḍ diɣenni. C'est pas nécessairement yiwet kan. Nekni zzman nehder-d, nenna-yas amer d lebɣi, kul tamdint, kul tamurt zemren ad d-créen une association. Umbeɛd les associations-nni ad xedment une fédération, une fédération des associations de supporters de la JSK, anda avec des règles claires, amek ara leḥḥunt, amek i zemrent ad ɛiwnent tarbaɛt, amek i zemrent ad jemɛent idrimen bac ad ttɛawanent les supporters, ad ttɛawanent tarbaɛt, s'il le faut, xas akken i tura s Mobilis, Mobilis nettat ara iqablen tilufa ayen yeɛnan tadrimt. Donc, voilà, grosso modo, acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad nuɣal ar zdat, bien sûr, akka kra n wussan, ad nuɣal ad nehder une fois tekcem-d officiellement Mobilis, bien sûr, ad yili un débat, ad nehder d acu twalam, d acu ara teṭṭelbem i Mobilis bac ad s-id-slen, ad xedmen fell-as. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi ass-akini, imi les réseaux heddren-d ɣef temsalt-akini n Mobilis di la JSK. Nettkemmil.